Кӑвак ҫулӑм ҫутҫанталӑк парнеленӗ пуянлӑх. Анчах та асӑрханулӑха самантлӑха ҫухатсан ырлӑх парнелекен ҫулӑм инкек патне те илсе ҫитерме пултарать. Тӗп хуламӑрӑн кӑнтӑр-хӗвеланӑҫ микрорайонӗнчи Чернышевский урамӗнче ҫул-йӗр ҫинчи юсав ӗҫӗсем ирттернӗ май ҫӗр чавакан пысӑк техника газ пӑрӑхӗсене ӑнсӑртран сиенленнипе пушар тухнӑ. Кунта «Энергия» пӗрлешӳ ӗҫченӗсем вӑй хураҫҫӗ. Ӗҫсем ирттермелли маршрута сӳтсе явса ҫирӗплетнӗ пулин те кӑлтӑклӑ лару-тӑру сиксе тухнӑ. Телее, синкер лару-тӑрӑва пысӑк шар куракансем пулман. Кунта вӑй хуракан рабочисен хӑшӗ-пӗрин ӳт-пӗвӗ вырӑн-вырӑнпа пӗҫертнӗ тӗслӗхе шута илнӗ. Следстви комитечӗ палӑртнӑ тӑрӑх, пушар тухнипе шар курнӑ тӑкак 500 пинрен ытларах пулсан синкер лару-тӑру тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарӗҫ. Паянхи кун пушар тухнӑ сӑлтава прокуратура ӗҫченӗсем тӗплӗн тишкереҫҫӗ. Халӗ кунта газ пӑрӑхӗсене юсанӑ, ҫитменлӗхсене сирсе нумай хваттерлӗ ҫуртсене кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтернӗ.